Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тусать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсем хушшинчи Европа чемпионатне хутшӑнакан спортсменсем Шупашкара ҫитрӗҫ. Ӑмӑртӑва мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа килеҫҫӗ вӗсем, пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Мускав-Шупашкар пуйӑспа Чӑваш Ене ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей команди килсе ҫитрӗ. Вӑл йышра тренерсемпе пулӑшуҫӑсем, спортсменсем, пурӗ 48 ҫын. Спортсменсем хӑйсене лайӑх туяҫҫӗ. Хӑна ҫуртне вырнаҫсанах шӑмшака ҫемҫетме тухӗҫ. Тренировкӑсем Олимпийский стадионта иртӗҫ. Сӑнӑ йӗтре ывӑтакансем «Спартак» стадиона кайӗҫ, пӗлтерчӗ ҫӑмӑл атлетикӑн Раҫҫей командин тӗп тренерӗ Юрий Барзаковский. Шӑчӑпа сикекен Анжелика Сидоровӑна уйрӑмах ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Вӑл Мускавшӑн ҫеҫ мар, Чӑваш Еншӗн те ӑмӑртӗ. Ҫавӑнпа та Шупашкарти чемпионат уншӑн ӑнӑҫлӑ пуласса шанать хӗр. Шупашкарти аэропорта ют ҫӗршыв спортсменӗсем те вӗҫсе ҫитрӗҫ. Чи малтанхи хӑнасем, Беларуҫран. Ыттисем вара Германипе Финлянди хӑнисем пулчӗҫ. Аэропортра вӗсене йӗркелӳ комитечӗн представителӗсемпе волонтерсем кӗтсе илчӗҫ. Нимӗҫ командинче тӗнче шайӗнчи ҫӑлтӑрсем. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫӗнтерессе шанса тӑраҫҫӗ. Финн спортсменӗсем тулли ушкӑнпа ҫитнӗ. Пире хӗвеллӗ ҫанталӑк савӑнтарчӗ. Ҫавӑн пекех питӗ нумай ҫын лайӑх кӗтсе илни те кӑмӑла кайрӗ. Шупашкар ӑмӑртусене ирттермелли чи лайӑх вырӑнсенчен пӗри тесе шутлатӑп. Вӗсем пирӗншӗн ӑнӑҫлӑ иртессе шансах тӑратӑп. Хӗрсемпе каччӑсем таможня тӗрӗслевӗ витӗр тухрӗҫ. Пӗтӗмӗшле ҫак аэропорта тата пилӗк чартер рейсӗ килсе ҫитрӗ. Вӗсем Аслӑ Британи, Итали, Испани, Норвеги, Польша, Украина, Франци, Швеци тата Раҫҫей командисем. Пурӗ ҫиччӗр спортсмена илсе килчӗҫ. Пӗтӗмӗшле вара Чӑваш Ене 2000 яхӑн хӑна килсе ҫитрӗ. Пурӗ пӗрле 12 команда пулӗ. Франкфурт чартерсенчен пӗринпе ҫӑмӑл атлетикӑн Европӑри ассоциаци президенчӗ Свен Арне Хансен та килсе ҫитрӗ. Ӑна Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников кӗтсе илчӗ. Свен Арне Хансен мероприяти организаторӗсене ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илнӗшӗн тата чартер рейсӗсене лайӑх йӗркеленӗшӗн тав турӗ. Пӗтӗмпех лайӑх иртрӗ. Спортсменсенчен пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп сире. Ӑмӑртусем питӗ кӑсӑклӑ та интереслӗ иртессе кӗтетӗп. Уйрӑмах кӑҫал Европа чемпионачӗ урӑх ҫӗрте ҫук. Ҫавӑнпа та ку ӑмӑртусем пирӗншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Ҫанталӑк лайӑх пуласса шанатӑп. Шупашкарта чемпионат ҫӳллӗ шайра иртессе вара пӗлсех тӑратӑп. Аса илтеретпӗр, ҫӑмӑл атлетикӑн Европа чемпионачӗ Раҫҫейре пӗрремӗш хут иртет. Ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗ-21-мӗшӗсенче спортсменсем ҫӑмӑл атлетикӑн 40 дисциплинипе Олимпийский стадионта ӑмӑртӗҫ. Вӗсен пӗтӗмлетӗвӗпе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ. Мероприяти вара паян Хӗрлӗ тӳремре 18 сехетре уҫӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков, Андрей Шоклев. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев паян Европӑри ҫӑмӑл атлетика ассоциацийӗн президенчӗпе Свейн Арне Хансенпа тӗл пулчӗ. Европа шайӗнчи ҫак мероприятие Чӑваш Енре ирттерни пирӗншӗн пысӑк яваплӑх. Тепӗр енчен вара спортсменсене те республикӑна та малалла аталанма май парать, терӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш халӑхӗ ҫӑмӑл атлетика спортне килӗштернине, ку енӗпе профессионал спортсменсем те ҫитӗнтернине каларӗ. Ӑмӑртусене кунта ирттерме ахаль суйламан. Свейн Арне Хансен кунта спортсменсемшӗн меллӗ условисем, спорт объекчӗсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Ӑмӑрту ҫак канмалли кунсенче иртӗ. Паян Хӗрлӗ лапамра пысӑк уяв. Ҫавна май хулари хӑш-пӗр ҫула хупӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 19-21-мӗшӗсенче ирхи 7 сехетрен пуҫласа каҫхи 22 сехетчен Чапаевпа Цивильск урамӗсемпе тата Юрий Гагарин, Николаев космонавт ӗҫ проезчӗ, Карл Маркспа Президент бульварӗ хӗресленекен урамсемпе транспортпа ҫӳреме чарӗҫ. Чемпионат кунӗсенче Николаев космонавт урамне вӑхӑтлӑха йывӑр тиевлӗ машинӑсемпе кӗртмӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнче каҫхи 18 сехетрен пуҫласа 23 сехет те 30 минутчен Президент бульварӗ, Ленинград, Воробьев композиторсен урамӗ хӗресленекен вырӑнта тата Хӗрлӗ тӳремре троллейбуспа ҫеҫ ҫӳреме пулӗ. Каҫхи 18 сехете 20 минутран пуҫласа 20 сехетчен тата 22 сехет ҫурран пуҫласа 23 сехет ҫурӑччен Шупашкар кӳлмекӗнчи хӳтӗлев дамби ҫывӑхӗнчи ҫула чарӗҫ. Чемпионат кунӗсенче хулара троллейбуссем 24 сехетчен ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пӗрлехи суйлав кунӗ иртет. Вӑл шутра республика Пуҫлӑхне те палӑртӑпӑр. Единая Россия парти малтанах праймериз ирттерсе хӑй кандидатне суйлӗ. Парти шайӗнчи суйлав пуҫланнӑ ӗнтӗ. Вӑл Етӗрне, Канаш, Патӑрьел, Елчӗк районӗсенчи тата Шупашкар хулинчи суйлав пункчӗнче иртӗ. Етӗрне районӗнчи пунктри мероприятие «Единая Россия» партин виҫӗ муниципалитетӗнчи Муркаш, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне тӑрӑхӗсенчи парти уйрӑмӗсен сасӑлавҫисем хутшӑнчӗҫ. Тӗлпулӑва уҫнӑ май «Единая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн кандидачӗ пулма «Единая Россия» политика партийӗнчен сакӑр ҫын хӑйсен кандидатурине тӑратнине пӗлтерчӗ. Кандидатсем хӑйсен программисемпе паллаштарчӗҫ. Хамӑр программӑна, хам программӑна илес пулсассӑн, вӑл программа пирӗн пурнӑҫланса пынӑ 5 ҫул хушшинче «Единая Россия» программисене илес пулсассӑн, ача-пӑча садиксем ачасем валли тенӗ программа. Ҫавнашкалах хуласенче микрорайонсенче ҫул-йӗр тӑвасси, дворсене юсав ӗҫӗсем туса ирттересси йӗркеллӗ лайӑх пурнӑҫланса пырать, спорт объектсене тӑвасси лайӑх пурнӑҫланса пырать тата тӗрлӗ тӗслӗ проектсем эффективлӑ ӗҫленӗ. Ҫав эффективлӑ ӗҫлекен проектсене эпир нимӗн чухлӗ те чакарасшӑн мар, вӗсене ҫитес ҫулсенче пӗтӗмӗшле халӑх валли, ҫамрӑк ачасем валли, пирӗн юратнӑ ача-пӑчасем валли ӗҫе кӗртсе пурнӑҫра малалла ӗҫлесе пынӑ чухне тӑвасшӑн. Кандидатсем суйлавҫӑсен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. Экономикӑна инвестицисем явӑҫтармаллине, ял хуҫалӑх таварӗсене тирпейлессипе ытларах ӗҫлемелли пирки калаҫрӗҫ мероприятие пухӑннисем. Праймериза хутшӑнакансем кандидатсемшӗн вӑрттӑн сасӑларӗҫ. Михаил Игнатьев кандидатуришӗн пухӑннисем 91 тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш проценчӗ сасӑларӗ. Михаил Игнатьев хӑйне шаннӑшӑн, хисепленӗшӗн пухӑннисене тав турӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пирӗн ума лартнӑ тӗллевсене тухӑҫлӑ татса паратпӑр терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ҫулсеренех ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче медицина тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫре вӑй хуракансем оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Шур халатлисем ҫанталӑка пӑхмасӑр ир те каҫ та ҫынсене пулӑшма хатӗр. Ҫак пархатарлӑ та ҫӑмӑл мар ӗҫре тӑрӑшакансем кашниех чыса тивӗҫ. Ырми-канми вӑй хуракансене Михаил Игнатьев дипломсемпе хисеп хучӗсем парса чысларӗ. Вӗсенчен пӗри Муркаш районӗнчи сиплев учрежденийӗн хирургӗ Владимир Огурцов Чӑваш Республикин Хисеп грамотине тивӗҫрӗ. Пысӑк, лайӑх улшӑнусем юлашки ҫулсенче здравоохраненинче да нумай тӗслӗ ҫӗнӗ аппаратура килсе килсех тӑрать. Тепӗр ӗҫлеме пуҫланӑ чухне ун пирки шутлама та пултарайман. Чӑваш Енре 5000 ытла тухтӑр тата 13 000 ытла вӑтам медицина ӗҫченӗ вӑй хурать. Пӗлтӗр халӑх йышӗ ӳснӗ, пурнӑҫ тӑршшӗ вӑрӑмланнӑ. Кунта тухтӑрсемпе медсестрасен тӳпи те пур. Ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе тата чире вӑхӑтра тупса палӑртма диспансеризаци те пулӑшать. «Земство тухтӑрӗ» программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа 230 ытла ҫамрӑк специалист пӗрер миллион тенкӗ илнӗ. Ялсенче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ фельдшер-акушер пункчӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак программа вӗҫленет. Унпа килӗшӳллӗн ялсенче 100 ҫӗнӗ ФАП пулмалла. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырасси халӑх, уйрӑмах ҫамрӑксем хушшинче ӳсет. Кашни ҫыншӑн сывлӑх пӗрремӗш вырӑнта. Ҫавӑнпа та тухтӑрсен ӗҫӗ чи явапли. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Паян больницӑсенче электронлӑ черет ку ҫӑмӑллӑх пурин кӑмӑлне те кайрӗ. Кашниех хӑйне меллӗ вӑхӑтра тухтӑр патне лекме пултарать. Анчах Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча больницине ҫӳрекенсем куҫ тухтӑрӗ патне ҫырӑнма май ҫуккине асӑрханӑ. Ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ уҫӑмлатрӗ. Алена Табаковӑн ывӑлӗ кӑҫал пӗрремӗш класа каймалла. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен вӑхӑт пур-ха. Ҫапах та вӗсем ывӑлӗпе шкула каяс умӗнхи медицина тӗрӗслевӗ витӗр халех тухма шутланӑ. Пӗтӗм специалистсем панче. Ну, ун пек проблема пирӗн пӑтӑрмах килсе тухрӗ окулист панче. Вот специалистсем питӗ лайӑх кӗрсе тухрӑмӑр. Ну вот окулист панче пӑртак йывӑртарах. Конечно, очередь питӗ пысӑк, халӑх нумай. Лекме те йывӑртарах. Регистратурӑра ыйтсан йӗркеллӗ лантарса параймаҫҫӗ. Хӑҫан мӗнле йышӑнаҫҫӗ окулистсем. Иккӗмӗш ача-пӑча больницин тӗп тухтӑрӗ Наталья Малова пӗлтернӗ тӑрӑх, ку вӑхӑтлӑх йывӑрлӑх офтальмолог декрета кайнипе ҫыхӑннӑ. Декрет вӑхӑтӗнче тухтӑра тепӗр специалист улӑштарӗ. Вӑл ҫурла уйӑхӗнче ӗҫлеме тытӑнӗ. Хальлӗхе вӑхӑтлӑх специалист ҫеҫ килсе ҫӳренипе ҫак йывӑрлӑх сиксе тухнӑ та. Ку больницӑна ҫӳрекенсем тухтӑр тулли графикпа йышӑнма пуҫличчен Ашмарин урамӗпе вырнаҫнӑ куҫ больницине ҫӳреме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Шупашкар Республика кунне хаваслӑн кӗтсе илме хатӗрленет кӑҫал та пирӗн тӑрӑха ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен артистсем килӗҫ. Республика кунне ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗш тата 24-мӗшӗнче Шупашкарта тата Канаш районӗнче паллӑ тӑвӗҫ. Уяв вӑхӑтӗнче тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсем, фестивальсем, флешмобсем, куравсем, конференцисем, фолк-ташӑ каҫӗ иртӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кӑҫал «Ӑста Раҫҫей» конкурс та иртӗ. Эпир кӑҫал 13-мӗш ҫул Пӗтӗм Раҫҫейри «Ӑста Раҫҫей» ятлӑ алӑстисен конкурсне ирттеретпӗр. Ҫак конкурса пирӗн яланах тӗрлӗ регионсенчен чи пултаруллӑ алӑстисем килеҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал 12 регионтан килеҫҫӗ, облаҫсемпе республикӑсенчен. Сӑмахран, Коми, Мари Эл, Удмурт республикисенчен, Краснодар крайӗнчен. Ҫак конкурс пирӗн вунӑ номинаципе иртет. Сӑмахран, калас пулсассӑн, тӗслӗхрен, тӗрлес енӗпе, станокпа тӗртес енӗпе, пуканесем тӑвас енӗпе. Чӑвашсен пурнӑҫӗпе историйӗ яланах тӗрӗпе тачӑ ҫыхӑнса тӑнӑ. Ҫак ал ӗҫне кӑмӑллакансем ҫӗртмен 23-мӗшӗнче Карл Маркс урамӗпе вырнаҫнӑ тӗрӗ музейне килсе чӑваш эрешӗсемпе тата паха тӗрӗ продукцийӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Уяв ҫӗнӗлӗхӗ чӑваш тата кӳршӗ халӑх йӑла-йӗркине чӗртсе, театрализацилесе кӑтартасси. Республика кунӗнчех Акатуй та иртӗ. Чӑваш Республикинчи профессорсем, академиксен ӗҫӗсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн эпӗ ҫавӑн пек тӗвӗ тӗвӗлерӗм. Чӑнах та, пирӗн ҫак ҫывӑх ҫулсенчен те Акатуй уявӗ 2000 ҫул тултармалла. Ҫак 2000-мӗш Акатуйне пирӗн ӗнтӗ, паллах, тепӗр пилӗк ҫултан-и-ха пирӗн юбилей, Чӑваш Республикин юбилейӗ. Вот ҫавӑн чухне халалласа ман шутпала пӗтӗм тӗнчипе янратса ирттерсессӗн питех те вырӑнлӑ пулать тесе шутлатӑп. Ытти ҫулти пекех ҫамрӑксем вӑй картине тухӗҫ, Турӑ патне сӑмах ярӗҫ, шӳрпе яшка пӗҫерӗҫ, уяв паттӑрне палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Александр Петров. Шупашкарпа танах Республика кунне кӑҫал Канаш районӗ йышӑнать. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем уява ҫӳллӗ шайра ирттерес тӗллевпе пӗлтӗрех хатӗрленме пуҫланӑ. Кун пирки Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владислав Сафронов пӗлтерет. Тӗплӗнрех Канаш телестуди ӳкернӗ сюжетра. Пӗлтӗрхи ҫул пирӗн Акатуй вӑтӑрмӗш майра иртнӗччӗ. Унта килчӗ пирӗн республика пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев. Хӑйӗн выступленийӗ хыҫҫӑн вӑл ыйтрӗ Канаш район халӑхӗнчен. Эсӗр тепӗр ҫул Канаш районӗнче уявлама хатӗр-и республика кунне тесе. Ун чухне халӑх пурте пӗрле туслӑ килӗшрӗҫ хатӗр тесе. Ҫав кунах вӑл указ ҫырчӗ. Указӗнче кӑтартрӗ Канаш районӗнче республика кунне паллӑ тӑватпӑр тесе. Ҫав кунах ӗнтӗ эпир хатӗрленме пуҫларӑмӑр ҫак республика кунне. Паянхи кун та вӑл ӗҫсем пыраҫҫӗ. Республика шайӗнчен пире ку уява ирттерме 5 миллион тенкӗ уйӑрса пачӗҫ. Тата пирӗн мероприятисем иртеҫҫӗ стадион урожайӗнче. Ҫавӑнта хитрелетме ҫӗнӗ карта тытатпӑр, ҫул тӑватпӑр унта, трибунӑсене ылмаштаратпӑр, спорт сооруженийӗсене ҫӗнӗрен тӑватпӑр. Унта ҫак ӗҫсене тума тоже укҫа уйӑрса паратпӑр. Унсӑр пуҫне программа тунӑ эпир ҫак уява мӗнле ирттермеллине. Ку программӑра ытти регионсенчен килекен артистсем хутшӑнаҫҫӗ. «Родники России» ятлӑ фестиваль иртет кунта. Ҫавӑнпа эп шутлап, уна пӑхма питӗ интереслӗ пулать пуль тесе. Ҫавӑн пекех парашют, парашютсем самолетсенчен сикеҫҫӗ. Ку аттракцион тоже халӑха килӗшет. Тата халӑха питӗ нумай пуҫтарать. Лашасем, спортивный лашасем ӑмӑртӑвӗнче кашни ҫулах унта ҫын питӗ нумай пулать. Кӑҫалхи ҫул лашасен шучӗ те сахалах пулмасть. Вот килетпӗр тесе уже ҫирӗме яхӑн лаша хуҫисем килӗшрӗҫ. Эп шутлатӑп, тата нумай-нумай япаласем курмаллисем, интереслӗ япаласем пулаҫҫӗ тесе. Шупашкар кӳлемӗшӗ те капӑрланать. Халӗ унта хура, шурӑ акӑшсем, пеликансем, тискер кӑвакалсем чӑмпӑлтатаҫҫӗ. Хула сана юратать. Шупашкар администрацийӗ пуҫарнӑ «Хӑтлӑ хула» проект кӳлемӗше ҫӗнӗ варкӑш кӗртнӗ. Атӑл шывӗпе пӗрле ҫӗнӗ кайӑксемпе киленме пулать. Вӗсене Мускавран илсе килнӗ. Керем пеликанпа мандаринка кӑвакалсем хальлӗхе кунта ҫитеймен-ха. Мандаринкӑсем йӑва ҫавӑрма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ кайӑксене Чӑваш Ене хӑнӑхма вӑхӑт кирлӗ. Вӗсем хӑйсене куракансен умӗнче питӗ сӑпайлӑ тытаҫҫӗ. Николаевӑри ача-пӑча паркӗн директорӗ Георгий Благоуславский палӑртнӑ тӑрӑх, кайӑксене чипсы, ҫӑкӑр, попкорн ҫитерме юрамасть. Ятарлӑ апатлантару. Апатлантармалли вырӑнсем лартаҫҫӗ. Унта комбикорм тата ытти апат хурса пама юрать. Пеликансем пулӑ юратаҫҫӗ, анчах та вӗсен ҫывӑхне пыма тӑрӑшмалла мар. Апата ывӑтса парсан вӗсем ӑна шыврах шыраса тупаяҫҫӗ. Хӗл ҫитсен илемлӗ вӗҫен кайӑксене Николаев паркне илсе кайӗҫ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен.